hamutuk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Nasionál FM. Maromak fó tempu wa'in mai ita atu moris. Nia koloka buat hotu tuir nia tempu. Tempu atu hala'o moris no tempu atu agradese. Tempu atu la'o bá-mai, tempu atu tuur hakmatek, hodi reflete hamutuk Maromak nia futar liafuan ne'ebé sai hanesan ita ema fiar-na'in nia iis-moris. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál, hodi haklean hamutuk mensajen Evanjellu ba loron segunda-feira iha tempu daruak Páskua nian. Mai ita bá lee no rona hamutuk Evanjellu São João, kapítulu 3, versíkulu 1 to'o 8. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, iha farizeu sira leet, ema ida naran Nikodemus, judeu sira-nia boot ida. Nia bá hasoru Jesus iha kalan hodi dehan: Rabi, ami hatene katak ó mai husi Maromak nu'udar mestre, basá ema ida labele halo sinál hirak ne'ebé ó halo, Maromak la hela ho nia karik. Jesus hatán ba nia: Tebes, tebes duni ha'u dehan ba ó, ema ne'ebé la moris fali, nia labele haree Maromak nia reinu. Nikodemus husu ba Jesus: Oinsá mak ema katuas ida bele moris fali? Bele tama hikas fali ba nia inan nia knotak hodi moris fali? Jesus hatán ba nia: Tebes, tebes duni ha'u dehan ba ó, ema ne'ebé la moris husi wee no Espíritu Santu, nia labele tama iha Maromak nia reinu. Buat ne'ebé moris husi isin nian ne'e isin, no buat ne'ebé moris husi Espíritu nian ne'e espíritu. Ó keta hakfodak tan ha'u dehan ba ó, imi tenke moris fali. Anin huu husi fatin ne'ebé nia hakarak, ó rona nia lian, maibé ó la hatene nia mai husi ne'ebé, no mós la hatene atu bá ne'ebé. Nune'e mós ba ida ne'ebé moris husi Espíritu. Lia Maksoin. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Tebes, tebes duni, ema ne'ebé la moris husi wee no Espíritu Santu, nia labele haree no tama iha Maromak nia reinu. Liu tiha oitava da Páscoa, ita tama fali iha segunda semana Páskua nian, nune'e pontu sentrál mai ita sarani nia reflesaun durante segunda semana da Páscoa ida-ne'e mak resureisaun Kristu nian oferese mai ita ema sentidu mate no moris. Nune'e, sentidu moris-hi'as Kristu nian fó sentidu ba mate katak, liuhusi paixaun, Kristu solidariza ho ita ema hodi terus no mate iha krús, atu bele kasu ita ema nia pekadu. Kristu ne'ebé mate tan ita ema nia pekadu, moris-hi'as husi mate, katak Kristu nia kbiit boot liu mate, no mate la manán nia iha rate mate sira nian. Maibé Kristu manán mate hatudu liuhusi resureisaun, moris-hi'as atu fó moris foun ba ita hotu. Basá, pekadu halo ita ema mate, maibé grasa resureisaun fó moris foun mai ita. Tanba ne'e, maluk sira hotu, ne'e hanesan mensajen Evanjellu São João ne'ebé ohin ita foin rona, haktuir kona-ba Nikodemus halo pergunta ba Jesus kona-ba sentidu moris foun. Oinsá mak ema katuas ida bele moris fali? Bele tama hikas ba nia inan nia knotak hodi moris fali? Ho pergunta Nikodemus nian ida-ne'e, Jesus hatán ba nia: Tebes, tebes, ema ne'ebé la moris husi wee no Espíritu Santu, nia labele tama iha Maromak nia reinu. Ho Jesus nia resposta ida-ne'e kontempla sentidu rua. Ida kona-ba konversaun, signifika husik hahalok moris tuan hodi moris fali iha hahalok moris foun nian iha Na'i Maromak ninia planu sira, Na'i Maromak nia hakarak. Liga ho Nikodemus ba moris hanesan ema judeu nia boot, Jesus hakarak Nikodemus husik hahalok tuan ema judeu nian ne'ebé domina lei Moisés nian hodi hanorin ba ema seluk. Ezije ema seluk, tau todan ba ema seluk, maibé sira rasik la moris tuir. Tan ne'e, Jesus husu atu konverte husi hahalok ema tuan nian hodi moris iha hahalok ema foun nian. No ida seluk kona-ba wee batizmu, katak simu wee moris foun iha Kristu. Nune'e, liuhusi sentidu rua ne'e, Jesus hakarak lori Nikodemus sai husi nia komprensaun kloot kona-ba sentidu moris fila fali ne'ebé tuir ema nia hanoin, sá tan tuir pensamentu hanesan ema judeu nian. Tanba ne'e, haree ba mentalidade ema judeu sira-nian hanesan ne'e, mak Jesus orienta Nikodemus hodi sai husi ninia hanoin ne'ebé kuran tebes kona-ba sentidu moris fila fali ba moris foun, hodi tama ba komprensaun ne'ebé luan no loos kona-ba sentidu moris foun. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira, Jesus nia resposta ba Nikodemus hatudu sentidu katak atu haree no atu tama iha Maromak nia reinu, importante ita ema presiza moris husi Espíritu Santu, katak ita ema presiza rona lian Espíritu Santu nian iha ita-nia konsiénsia, atu fila fuan ho laran tomak ba Maromak hodi simu moris foun liuhusi wee batizmu. Katak hafoun moris iha Kristu, hafoun fiar iha Kristu, no hafoun domin iha Kristu. Basá, liuhusi moris husi wee no wee batizmu no moris husi Espíritu Santu, mak ema soin duni atu haree no tama iha Maromak nia reinu. Husi ne'e, ita sarani bele prova konkreta Jesus hatudu ninia domin loloos iha krús tutun, wainhira ema aat lori diman sona nia sorin kanek, suli mai raan ho wee. No raan ho wee ne'e reprezenta sentidu moris foun ne'ebé ohin iha Evanjellu loron ida-ne'e haktuir no esplika mai ita, liga ho Nikodemus ne'ebé halo pergunta ba Jesus. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira, tanba ne'e liga ba mensajen Evanjellu loron ohin nian, ho ita ema sarani nia realidade moris tempu ohin loron katak, se ita sarani la konverte husi hahalok aat moris tuan nian, hanesan foti an, laran moras ba malu, ódiu malu, konflitu, hadau malu podér, hatún malu no seluk-seluk tan, ita sei la tama iha Maromak nia reinu. Basá, hahalok foti an la lori ita ema tama iha Maromak nia reinu haraik an nian. Hahalok laran moras la lori ita tama iha reinu Maromak nia laran luak ka mizerikórdia. Hahalok ódiu malu la lori ita tama ba iha Maromak nia reinu dame nian. Hahalok konflitu ou problema la lori ita ema tama iha Maromak ninia hakmatek ka armonia nian. No hahalok hadau malu podér sei la lori ita ema sarani tama iha Maromak nia reinu onestidade no justisa sosiál nian. No hahalok hatún malu nian sei la lori ita ema sarani tama iha Maromak nia reinu simu malu nian. Maibé, hahalok hirak ne'ebé garante no sei lori ita ema tama iha Maromak nia reinu mak fila fuan ho laran tomak, fila moris tomak, fila hanoin tomak, fila hakarak hotu, no fila hahalok hotu ba Na'i Maromak, hodi simu grasa ksolok Páskua nian ne'ebé Kristu hatudu liuhusi manán mate, manán krús, hodi salva ita hotu ninia salan, no salva ita husi kbiit mundu nian. Kristu manán pekadu nia todan, no Kristu lori ita ba moris foun. Moris ida ne'ebé suli husi wee no Espíritu Santu, no moris ida-ne'e hafoun ita-nia hanoin, hafoun ita-nia hakarak, no ita-nia hakarak hodi lori ita ba moris rohan-laek, tinan ba tinan, nafatin. Amen.